Bonjour, Baron Connor. Bonjour, Baron Glamis. Écoutez-moi, Connor. Écoutez-moi, Glamis. Cela ne peut plus durer. Cela ne peut plus durer. Notre souverain... L'archiduc Duncan, bien aimé. Ah oui, bien aimé, trop aimé. Trop aimé. Ah bah Duncan. Il empiète sur mes terres quand il chasse. Pour les dépenses de l'État. Tu le tues. L'État, c'est lui. Je lui donne 10 000 volailles par an avec leurs œufs. Et moi donc. Si d'autres l'acceptent. Moi, je n'accepte pas. Je n'accepte pas non plus. Ceux qui acceptent, ça les regarde. Il me demande des jeunes gens pour l'armée. Pour l'armée nationale. Cela ne peut que mal désarmer. Cela nous désarme. J'ai mes gens, j'ai mon armée. Ce sont mes propres hommes qui pourraient se retourner contre moi-même. Contre moi-même aussi. Jamais vu ça. Jamais, jamais depuis que mes ancêtres. Que mes ancêtres aussi. Avec ceux qui fouillent et qui farfouillent autour de lui. Qui s'engraissent avec la sueur de notre front. Avec la graisse de nos volailles. De nos brebis. De nos cochons. Le cochon. De notre pain. 10 000 volailles, 10 000 chevaux, 10 000 jeunes gens. Qu'est-ce qu'il en fait? Il ne peut pas tout manger, il en reste pourri. Et 10 000 jeunes filles. Cela nous semble bien ce qu'il en fait. Qu'est-ce qu'on lui doit? C'est lui qui nous doit. Bien plus encore. Sans compter le reste. Ah bah Duncan. Il ne vaut pas plus que nous. Je passe encore plus bas. Il est même en dessous du plus bas. Bien en dessous. Ah, moi je regrette rien que d'y penser. Ça me soulève, Nora. Mon honneur. Ma gloire. Nos droits ancestraux. Mon bien. Le patrimoine. Le droit de notre bonheur. Je dois dire qu'il s'en fiche. N'est-ce pas qu'il s'en fiche? Nous ne sommes pas rien. Bien au contraire. Nous sommes quelque chose. C'est-à-dire pas des choses. Nous voulons être les dupes de quiconque. Ah, surtout pas celle de Duncan. Ah, notre souverain bien-aimé. Ni dupé, ni roulé. Ni roulé, ni dupé. Jusque dans mes rêves. Jusqu'à dans mes rêves. Où la raison s'achève. Il pénètre comme un cauchemar vivant. Il faut l'expulser. Il faut l'expulser de partout. De partout. L'indépendance. Le droit d'accroître nos richesses. La liberté. Seul maître de mon espace. Nous en prendre du sien. Nous en prendrons du sien. Je propose qu'on se le partage. Moitié-moitié. Moitié-moitié. Il administre mal. Il est dangereux avec nous. Nous ferons justice. Nous régnerons à sa place. Elle sera désormais la nôtre. Salut, mon brave général. Salut Banco, grand capitaine. Salut Glamis, salut Candor. Il est fidèle à l'archiduc, qui ne se doute pas de cette affaire. Nous prenions l'air. Le temps est beau pour la saison. Asseyez-vous un instant, cher ami. Quand je fais ma promenade matinale, je ne m'assois pas. Ah oui, c'est pour les jeunes. Nous admirons votre bravoure. Je mets mon épée au service de mon souverain. Vous le faites très bien. Nous vous approuvons entièrement. Messieurs, je vous salue. Salut, Banco. Salut Banco. Nous ne pouvons pas lui faire confiance. Il vient de tourner. On pourra le tuer. Pas encore, ce n'est pas le moment. Notre armée n'est pas encore prête. Elle le sera bientôt. Tiens, voilà l'autre fidèle de l'archiduc. Salut Macbeth. Salut, Macbeth. Je vous salue, gentilhomme fidèle et vertueux. Salut Baron Candor, salut Baron Glamis. Salut Macbeth, grand général. Qui ne se doute pas de cette affaire. Faisons mine de rien. Moi et Glamis admirons votre fidélité et loyauté envers notre souverain bien-aimé, l'archiduc Duncan. N'ai-je point raison de lui être fidèle et loyal? N'ai-je point juré de le servir? Ce n'est pas ce que nous voulons dire. Bien au contraire, vous avez tout à fait raison. Nous vous félicitons. Sa reconnaissance sans doute vous satisfait. La bonté de notre Seigneur Duncan est légendaire. Il veut le bien du peuple. Nous le savions. Nous en sommes sûrs. Duncan est l'incarnation de la générosité. Tout ce qu'il a, il le donne. Vous avez certainement dû en profiter. Il est brave aussi. Des hauts faits ont dû prouver sa bravoure. Et ce n'est pas que de la légende. Notre souverain est bon, il est loyal. Et son épouse, l'archiduchesse, est aussi bonne que belle. Elle est charitable, elle aide les pauvres, elle soigne les malades. Comment ne pas admirer un tel homme? Un homme parfait. Un souverain admirable. Comment ne pas répondre par la loyauté à sa loyauté, par la générosité à sa générosité? Je tirerai mon épée contre quiconque soutiendra le contraire. Nous sommes convaincus, absolument convaincus, que Duncan est un souverain vertueux. Encore plus vertueux que tous les autres souverains. Il est la vertu même. Je tâche de ressembler à ce modèle. Ça ne doit pas être facile. J'essaye d'être aussi courageux, vertueux, bon et loyal que lui. En effet, il est très très bon. Et l'idée Duncan est très belle. Je tâche de lui ressembler. Messieurs, je vous salue. Il finirait par nous convaincre. C'est un croyant, c'est un naïf. C'est un incorruptible. Dangereuse espèce, lui et Banco sont les généraux des troupes archiducales. Vous n'allez pas vous dégonfler. Non, je ne pense pas. N'y pensez pas surtout. Mais non, je n'y pense pas, je n'y pense pas. Très bien. Alors dépêchons-nous. Fourbissons nos armes, préparons nos armées, réunissons nos hommes. Nous attaquerons à l'aube. Demain, Duncan sera abattu et nous nous partagerons le trône. Duncan est un tyran? Vous le pensez réellement? Un tyran, un despote, un dictateur, un usurpateur, un ogre, un âne, une oie, pire que cela. La preuve, c'est qu'il règne. Si je n'en étais pas convaincu, pourquoi voudrais-je le détrôner? Je suis animé uniquement par des sentiments honorables. Il est vrai, en effet. Bien. Jurons d'avoir une confiance totale l'un vers l'autre. J'ai confiance en vous et je jure sur l'âme d'avoir envers vous la plus pure loyauté. La guerre est déclarée! À bas Macbeth! À bas Macbeth! Je suis tué, Macbeth! Je vais te tuer, souillure! Je vais te tuer!
La lame de mon épée est toute rougie par le sang. J'en ai tué des dizaines et des dizaines de mes propres mains. 12 douzaines de soldats et d'officiers qui ne m'avaient rien fait. J'en ai fait fusiller d'autres, des centaines et des centaines par des pelotons d'exécution. Des milliers d'autres sont morts, brûlés vifs dans les forêts où ils s'étaient réfugiés et que j'ai fait incendier. Des dizaines de milliers, hommes, femmes, enfants, sont morts étouffés dans des caves, sous les décombres de leurs maisons que j'avais fait sauter. Des centaines de milliers sont morts noyés dans la Manche que, pris de peur, ils voulaient traverser. Des millions sont morts d'épouvante ou se sont suicidés. Des dizaines de millions sont morts de colère, d'apoplexie ou de tristesse. Il n'y a plus assez de terre pour ensevelir les gens. Les corps gras des noyés ont bu toute l'eau des lacs dans lesquels ils s'étaient jetés. Il n'y a plus d'eau, plus assez de vautours pour nous débarrasser des cadavres. Imaginez-vous, il en reste encore et qui se battent. Il faut en finir. Et si le sabre les étête, de leurs gorges jaillissent, comme de fontaines, des tonnes de sang dans lesquelles se noient aussi mes soldats. Par bataillon, par brigade, par division, par corps d'armée, et avec leurs chefs, en commençant par les généraux de brigade, puis en remontant la voie hiérarchique, les généraux de division, les généraux à 4 étoiles, les maréchaux, les têtes coupées de nos ennemis nous crachent dessus et nous insultent. Les bras séparés du corps continuent de brandir l'épée ou tirent encore au pistolet. Les pieds arrachés nous bottent le cul. Bien entendu, c'était des traîtres, des ennemis du pays et de notre souverain bien-aimé, Duncan l'archiduc, que Dieu le garde. Ils voulaient le renverser avec l'aide de soldats étrangers. J'ai bien agi, je pense. Dans l'ivresse de la bagarre, on tape souvent en tort et à travers. J'espère ne pas avoir tué par erreur des amis. Nous combattions en rang serré, j'espère ne pas leur avoir écrasé les orteils. Oui, nous avons raison. Je viens me reposer sur cette pierre. J'ai quand même un petit peu la nausée. J'ai laissé Banco seul pour commander l'armée. Après, j'irai le relayer. C'est curieux, malgré l'effort, je n'ai pas faim. J'ai frappé trop fort, j'ai un peu mal au poignet. L'air d'une foulée, heureusement. Ça fait du bien, une récréation. Pas de remords à avoir, puisque c'était des traîtres. Je n'ai fait qu'obéir aux ordres de mon souverain, service commandé. Ah, voilà Banco. Ah, comment ça se passe? Il ne faut pas que Glamis nous échappe. Je vais les encercler, j'arrive. Ils sont au bord de la déroute, Macbeth. Continuez à ma place. Je vais prendre un peu de repos et je vous rejoins. La lame de mon épée est toute rougie par le sang. J'en ai tué des dizaines et des dizaines de mes propres mains. 12 douzaines de soldats et d'officiers qui ne m'avaient rien fait. J'en ai fait fusiller d'autres, des centaines et des centaines par des pelotons d'exécution. Des milliers d'autres sont morts et étouffés sous les décombres de leurs forêts que j'avais fait brûler, des caves, plus de terre, plus d'eau. Allez! Voilà Macbeth. Comment ça se passe? Il ne faut pas que Glamis nous échappe. Je vais les encercler, j'arrive! Notre seigneur, l'archiduc Duncan. Et l'archiduchesse. Monseigneur, la bataille s'est éloignée. La mitraille n'arrive plus jusqu'ici. Pas de balles perdues, n'ayez crainte. Il y a même des passants qui se promènent. Candor a-t-il été vaincu? Il faut l'espérer. L'horizon est tout rouge. Vous auriez dû aller voir de plus près. Attendez la fin, monseigneur. Soyez patient. Et si c'est Macbeth ou Banco qui ont le dessous? Vous prendrez les armes vous-même. Vous irez au combat. Si je suis vaincu, où me réfugier? Le roi de Malte est mon ennemi. L'empereur de Cuba aussi. Le prince des Baléares aussi. Les rois de France et d'Irlande me détestent. J'ai beaucoup d'ennemis à la cour d'Angleterre. À vrai, Personne ne m'aime. Où aller? Où me réfugier? Faites confiance à vos généraux, Macbeth et Banco. Ils sont braves et vertueux, de parfaits stratèges. Ils l'ont prouvé de nombreuses fois. Je suis bien obligé de leur faire confiance. De toute façon, je vais prendre des précautions. Que l'on scelle mon meilleur cheval, celui qui ne rue pas, et ma meilleure embarcation, la plus stable sur les flots avec des canaux de sauvetage. Attendez, ne vous dérangez pas, monseigneur. Qu'est-ce que c'est que cet ivrogne? Ce n'est pas un ivrogne. Cela semble être un soldat blessé. Si tu viens de la bataille, donne-nous des nouvelles. Qui a gagné? Est-ce eux ou bien les nôtres? qu'est-ce que ça peut faire?
On te demande s'il y a un gagnant. Réponds, c'est ton souverain ici qui te le demande. Je suis ton souverain, l'archiduc Duncan. Ah, dans ce cas, là c'est différent. Excusez-moi, j'ai reçu un coup de fer dans la hanche et plusieurs coups de pistolet. Tu ne vas pas faire semblant de t'évanouir. Alors, réponds. Qui a gagné? Est-ce eux ou bien les nôtres? Excusez, je ne le sais trop. Pour vous dire la vérité, je suis parti bien plus tôt. Bien avant la fin. Tu aurais dû rester. Vous n'auriez pas obtenu vos informations, monseigneur. Qu'il quitte le combat au beau milieu comme un spectacle que l'on n'aime pas. Puisque vous dites que je suis tombé, j'ai perdu connaissance. Après, j'ai repris connaissance. Après, je me suis levé, comme j'ai pu. Et je me suis tiré jusqu'ici, comme j'ai pu. Étais-tu vraiment des nôtres? Qu'est-ce ça des nôtres? Mais l'archiduc et l'archiduchesse que tu vois ici devant toi. Je me souviens pas avoir vu Monseigneur sur le champ de bataille. Comment s'appelaient tes généraux? Je ne sais. Je sortais de l'auberge. Un sergent à cheval m'a attrapé au lasso. C'est lui qui m'a engagé. Les copains qui étaient avec moi ont pu s'enfuir. Ils ont eu de la chance, eux. J'ai protesté. On m'a ligoté. On m'a frappé. Et on m'a emmené. On m'a donné un sabre. Tiens, je ne l'ai plus. Et un pistolet. Ah, il est vide. Ça veut dire que j'ai tiré. Et on était nombreux. Et là, sur la colline, on nous a fait crier « Vive Glamis !» et « Vive Banco !» Tu étais avec nos ennemis, traître. Attendez, ne le tuez pas tout de suite, monseigneur, si vous voulez des informations. Et puis on a tiré sur nous. Et puis on a tiré sur eux. Et puis on s'est fait prisonnier. Et là on m'a dit « Si tu veux conserver la tête sur les épaules, au lieu de la voir comme elle roule à tes pieds, marche avec nous maintenant. » Et là on nous a dit de crier « Abba Glamis !» et « Abba Candor !» Et là, on a tiré sur eux. Et on a tiré sur nous. Et on a reçu plusieurs coups de balle, plusieurs coups de pistolet. Et le coup de fer dans la hanche, là. Et je ne sais plus. J'ai perdu connaissance. Quand je me suis relevé, la bataille continuait dans le lointain. Il y avait des tonnes de mourants autour de moi. Alors, j'ai essayé de me relever. Et j'ai mal à la jambe droite. J'ai mal au bras gauche. Le sang coule de mon flanc. Alors, j'ai marché jusqu'ici. C'est tout ce que je peux vous dire. Et que je perds du sang. Et encore du sang. Nous ne sommes pas renseignés avec cet idiot. C'est tout ce que je puis vous dire. J'en sais pas plus. Ce déserteur. Oh, madame, je peux crever tout seul. Je peux crever tout seul là-bas, au pied de l'arbre. Ne venez donc pas cette peine. Faut pas vous fatiguer pour rien. Au moins il est poli, c'est rare pour un soldat. Restez ici pour me protéger en cas de besoin. Va vite, prends un cheval et va voir sur le champ de bataille ce qui s'y passe. Moi je tâcherai de regarder d'ici avec ma longue vue. Ne t'approche pas trop. Et quel est ce cavalier qui approche si vite et sur ce magnifique étalon? Ce doit être un messager. Mais ce n'est pas un cavalier, c'est une cavalière. C'est l'archiduchesse. C'est l'archiduchesse. Madame, je salue humblement votre Altesse. Que vient faire votre Altesse si près du champ de bataille? Nous sommes très heureux et fiers que votre Altesse s'intéresse à nos bagarres. Mais nous qui ne craignons rien, nous avons peur pour votre Altesse. C'est Duncan qui m'envoie aux nouvelles. Il veut savoir où vous en êtes et si vous avez gagné la guerre. Je comprends son impatience. Nous avons gagné. Bravo, relevez-vous mon cher Macbeth. Mais je suis pas Macbeth, je suis Banco. Banco, Macbeth. Toutes mes excuses, relevez-vous mon cher Banco. Merci. Ah putain de merde. Que votre majesté m'excuse de m'entendre parler comme un soudard. Oh, vous êtes tous excusés, c'est tout à fait normal en temps de guerre. Les gens sont plus nerveux qu'en temps de paix, forcément. L'essentiel, c'est de gagner. Si quelques gros mots peuvent vous y aider, tant mieux. Avez-vous capturé le baron de Candor? Bien évidemment. Et le baron de Glamis?
Voilà Macbeth qui vous renseignera lui-même sur le sort réservé à Glamis et vous donnera tous les détails qu'il vous faut. Que votre majesté m'excuse, mais je dois aller donner à manger à mes hommes. Un bon général est la maman de ses soldats. Voilà Macbeth, le voilà. Me voici. Madame, nous avons bien servi notre seigneur bien-aimé, il sera fier de nous. Candor est entre nos mains, et Glamis est poursuivi sur cette montagne voisine que vous voyez là-bas. Il sera bientôt capturé. Vous êtes bien le général Macbeth? Lui-même, pour vous servir. Le souvenir que je gardais de vous était différent. Vous ne vous ressemblez pas tellement. En effet, quand je suis fatigué, je ne me ressemble pas à moi-même. On me prend alors pour mon propre sosie, quelquefois même pour celui de Banco. Vous devez vous fatiguer souvent et beaucoup. La guerre n'est pas un métier de tout repos, à la guerre comme à la guerre. Les risques du métier, il faut les courir. Je cours annoncer la nouvelle à l'archiduc. Ah, le voilà qui arrive. L'archiduc? Voici L'archiduc? Voici l'archiduc. Voici l'archiduc. L'archiduc Duncan. L'archiduc! L'archiduc? Voici l'archiduc. L'archiduc! Voici L'archiduc. Duncan. L'archiduc? Duncan, l'archiduc. L'archiduc! Avons-nous gagné? Tout danger est écarté, monseigneur. J'avais un poids sur le cœur. Candor a-t-il été exécuté? Candor a-t-il été exécuté? Non, mon bon souverain, mais il est notre prisonnier. Qu'avez-vous attendu pour le tuer? Votre ordre, mon bon souverain. Je le donne, qu'on lui coupe la tête et que ça saute. Qu'avez-vous fait de Glamis? Lui avez-vous arraché les membres? Non, mon bon souverain, pas encore. Mais il est encerclé et nous allons mettre la main sur lui dans peu de temps. Ne craignez rien. Alors maintenant, bravo et merci. Nous sommes tellement heureux d'avoir servi sous vos ordres, mon bon souverain. Merci mes chers généraux. Merci à vous, braves gens du peuple, qui avez sauvé la patrie et mon trône. Beaucoup d'entre vous l'ont fait au sacrifice de leur vie. Merci à vous, morts et vivants, qui avez protégé mon trône, qui est aussi le vôtre. En rentrant chez vous, que ce soit dans vos humbles foyers, dans vos pauvres villages, ou dans vos tombeaux simples mais glorieux, vous serez les modèles des générations présentes et futures, mieux encore passées, à qui vous parlerez par la parole aussi bien que par les exemples, pendant des générations et des générations. Votre présence, car même votre absence sera présente aux yeux de tous ceux qui contempleront votre image, visible ou non d'Épinal. Votre présence saura remettre dans le droit chemin tous ceux qui auraient la tentation de s'en écarter. Dès à présent, continuez à faire comme vous l'avez toujours fait, à gagner votre pain sous le soleil brûlant, à la sueur de votre front, et sous la surveillance de vos seigneurs, qui vous estiment grâce à vos défauts, et vous aiment malgré vos qualités, bien plus que vous ne pouvez le penser. Allez! Bravo. Oh, bravo Duncan, vous avez bien parlé cette fois. Ces hommes le méritaient. Désormais, mes généraux et ma femme partagent ma gloire. Et maintenant, justice et châtiment. Qu'on fasse venir Candor, le prisonnier. Mais où est Banco? Banco, il est avec le prisonnier, je vais le chercher. Qu'ils viennent avec le rebelle. Tu vas payer pour ta trahison. Ce sera cher. Je ne me fais pas d'illusions. Que n'ai-je gagné cette guerre? Valar Morghulis. Si tu avais combattu pour moi, je t'aurais fait duc, Macbeth. Et toi, Banco, je t'aurais fait duc aussi. Vous auriez été gavés de richesse et d'honneur, tous les deux. Ne t'en fais pas. Macbeth sera baron de Candor à ta place. Il héritera de tes terres, et s'il en veut, de ta femme et de ta fille. Je vous suis fidèle, monseigneur. Je ne suis que fidélité. Je suis né fidèle à votre personne, comme le chien ou le cheval naissent fidèles à leur maître. Ne t'en fais pas, Banco. Et ne sois pas jaloux. Une fois Glamis pris, une fois été, c'est toi qui seras baron de Glamis, héritier de tous ses biens. Je vous remercie, monseigneur. Je vous remercie, monseigneur. Nous vous aurons été fidèles, même sans la récompense. Même sans la récompense. Vous servir nous suffit, mais votre générosité comble notre rapacité. Nous vous remercions de toute notre âme. De toute notre âme qui se ferait damner pour votre gracieuse majesté. Tu vois comme ces hommes me sont fidèles. C'est parce que vous êtes un souverain bon, loyal et généreux. Bien, allez-y. As-tu quelque chose à dire? Si j'avais été plus fort,
j'aurais été votre souverain, sacré. Que n'ai-je gagné cette guerre? C'est que l'histoire dans sa marche ne l'a pas voulu. C'est l'histoire objectivement qui a raison. Je ne suis qu'un lâche et un traître, je ne suis qu'un déchet historique. Au moins, que mon sort serve d'exemple à tous et à la postérité. Ne servez que les plus forts. Comment savoir qui est le plus fort avant la bataille? Que la plupart ne fassent pas de bataille, que d'autres ne suivent que les gagnants. La logique des événements est seule valable. Il n'y a d'autre raison que la raison historique. Il n'y a aucune transcendance qui ne puisse l'affirmer. Je suis coupable. Cependant, notre révolte était nécessaire pour montrer à quel point j'étais criminel. Je suis heureux de mourir. Ma vie ne compte pas. Que mon corps et celui de tous ceux qui m'ont suivi servent à engraisser les champs, à faire pousser le blé de l'avenir. Je suis l'exemple de ce qu'il ne faut pas Le faire. discours est trop long. Ne vous ennuyez-vous pas, madame? N'avez-vous pas hâte de passer à la suite? Non, non, il n'y aura pas de torture, seulement l'exécution. Cela vous déçoit? Ne vous en faites pas, je vous ai préparé une surprise, chérie. Le spectacle sera plus copieux que vous ne le pensez. Il est juste que tous les soldats qui ont suivi Candor soient exécutés à sa suite. Ils ne sont pas trop nombreux. 130 000, ce n'est ni trop ni trop peu. Mais dépêchons-nous, il faut tout de même en finir avant la tombée de la nuit. Allez, exécutez. Vive l'archiduc! Je suis ému, madame, d'être si près de vous. 4, 5, 6, 7, 17, 23. Je crois que j'en ai raté un. Parlez à faire, puisqu'il faut bien en parler. Je vous fais baron de Candor. Votre camarade Banco sera baron de Glamis une fois que nous l'aurons capturé. Je vous remercie, monseigneur. 300, 9300, c'est vertigineux. Et entendons-nous bien. Je suis tout oreille, monseigneur. Je garde la moitié des terres de Candor, comme je garderai la moitié des terres de Glamis pour les rattacher au domaine de la couronne. Nous vous remercions, monseigneur. 20 000. Vous aurez également quelques charges, impôts à nous payer. Monseigneur, Glamis s'est évadé! Nous nous préciserons tout cela par la suite. Monseigneur, Glamis s'est évadé! Que dis-tu? Glamis s'est évadé! Une partie de son armée a pu le rejoindre! C'est impossible, il était prisonnier, il était encerclé. Il y a dû y avoir des complicités. Zut! Zut! Que ce soit la faute de Banco ou celle de ses subordonnés, il ne sera pas baron de Glamis avant que ce dernier ait été capturé et exécuté. Tu auras la tête tranchée pour nous annoncer une nouvelle aussi désastreuse. Je n'y suis pour rien! Ne traînez pas, madame. J'aurais voulu voir la suite. Il me faut Glamis, mort ou vif, d'ici demain. Ça alors, quelle catastrophe! Tout est à refaire. Ça alors, quelle catastrophe! Quelle tempête, Banco! On dirait que les arbres voudraient s'arracher à la terre avec leurs racines, pourvu qu'ils ne tombent pas sur nos têtes. L'auberge la plus proche est à 10 km et nous n'avons pas de cheval. La manie de la promenade à pied nous a entraînés trop loin. Et nous voilà surpris par l'orage. Mais nous ne sommes pas ici pour parler de la pluie et du mauvais temps. Je vais voir sur la route s'il ne passe pas un chariot couvert d'une bâche qui pourrait nous prendre. Je vous attends ici. Salut, Macbeth, baron de Candor. Vous m'avez fait peur. Ah, je ne savais pas qu'il y avait quelqu'un ici. Il a l'air d'une vieille femme, on dirait une sorcière. Comment sais-tu que je suis baron de Candor? La rumeur publique a-t-elle déjà rejoint le frémissement de la forêt? Le vent et l'orage se sont-ils fait l'écho de cette nouvelle? Salut, Macbeth, baron de Glamis. Baron de Glamis. Mais Glamis n'est pas encore mort. Et puis, c'est à Banco que Duncan a promis son titre et ses terres. Glamis est mort. Il vient de se noyer avec son cheval, emporté par la crue. Qu'est-ce que c'est que cette mauvaise plaisanterie? Je vais vous faire arracher la langue à toutes les deux, vieille sorcière que vous êtes, vieille jumelle. Chevalier Macbeth, Duncan est mécontent de Banco qui a laissé échapper Glamis. Comment le sais-tu? Il veut profiter de cette faute. Il te donne le titre qu'il avait promis à Banco, mais toutes les terres reviendront au trône. Duncan est loyal. Ce qu'il a promis, il le tient. Tu seras archiduc, souverain de ce pays.
Je n'ai aucune ambition. Plutôt, j'en ai qu'une, celle de servir mon souverain. Tu seras toi-même le souverain. D'abord, c'est impossible. Duncan a un fils, Macol, qui fait ses études à Carthage. C'est l'héritier naturel et légitime du trône. Et il en a même un autre qui étudie en ce moment à Racuse. Il étudie l'économie et la science de la navigation. Et qui s'appelle Donalban. J'ai jamais entendu parler de Donalban. Ne retiens pas son nom, chevalier Macbeth, il ne sera plus question de lui par la suite. Ce n'est pas la science de la navigation qu'il étudie, mais les sciences commerciales parmi lesquelles, bien entendu, le commerce maritime. Je comprends qui vous êtes, les sorcières. Démoniaques créatures, disparaissez! Démoniaques créatures, les ai-je bien vues, bien entendues? Elles sont devenues la pluie et l'orage. Elles sont devenues les racines des arbres. Je ne suis pas le vent, je ne suis pas le rêve, Macbeth, grand capitaine. Je te reverrai bientôt, tu connaîtras mon pouvoir et mon charme. Ça alors? Quelle est cette voix qu'il me semble reconnaître? Ô voix, as-tu un corps? As-tu un visage? Où es-tu? Je suis prêt, je suis tout près, et je suis loin. Au revoir, Macbeth. Je frémis. Est-ce le froid? Est-ce la pluie qui me pénètre? Est-ce la peur? Est-ce l'horreur? Ou bien est-ce cette mystérieuse nostalgie que cette voix réveille en moi? Suis-je déjà envoûté? Mais non, ce n'était que d'affreuses sorcières. Banco? Où est-il, l'animal? As-tu trouvé la charrette? Banco? Banco? Voilà Banco qui arrive. Quand Macbeth et Banco ne sont pas ensemble, ils sont toujours l'un à la suite de l'autre, ou bien ils se cherchent. Macbeth? Où es-tu? J'ai trouvé la charrette. Banco! Macbeth? Banco, Banco! Il m'a semblé qu'il m'appelait. Il aurait dû m'attendre ici, il a perdu patience. Banco! Macbeth, où es-tu? Banco. Est-ce bien Macbeth qui m'appelle? Banco! Ce n'est pas la voix de Macbeth. Salut Banco. Quelle est cette farce? Salut Banco, je suis compagnon de Macbeth. Hideuse créature, que me voulez-vous? Si vous n'aviez pas l'air d'être des sortes de femmes, vous contempleriez déjà votre tête sous vos pieds, roulant sous vos yeux, pour vous être moqué de moi. Ne vous fâchez pas, général Banco. Comment connais-tu mon nom? Salut Général Banco, qui ne sera pas baron de Glamis. Comment savez-vous que je devais l'être? Comment savez-vous que je ne le serais pas? La rumeur publique a-t-elle déjà rejoint le frémissement de la forêt? Le vent et l'orage ont-ils fait l'écho des paroles de Duncan? Et comment pouvez-vous être sûr de ses intentions dont il n'a fait part à personne? Et puis je ne peux pas être baron de Glamis, Glamis est encore vivant. Glamis est mort. Il vient de se noyer avec son cheval emporté par la crue. Qu'est-ce que c'est que cette mauvaise plaisanterie? Je vais vous arracher la langue à toutes les deux, vieilles sorcières que vous êtes, vieilles jumelles. Chevalier Banco, Duncan est mécontent de toi, qui a laissé échapper Glamis. Comment le sais-tu? Il veut profiter de ta faute pour s'enrichir davantage. Il donnera le titre de baron de Glamis à Macbeth, mais toutes les terres reviendront au trône. Rien que le titre m'honorerait. Pourquoi voudrait-il m'en priver? Pourquoi donnerait-il le titre à Macbeth? Duncan est loyal. Ce qu'il a promis, il le tient. Pourquoi me punirait-il? Pourquoi Macbeth aurait-il toutes les faveurs et tous les privilèges? Macbeth est ton rival heureux. Il est mon compagnon, il est mon ami, mon frère. Il est loyal. Il dit qu'il est loyal. Je comprends qui vous êtes, démoniaque créature. Vous êtes des espionnes à la service des ennemis de Duncan, notre cher souverain bien-aimé. Macbeth est ton rival, il montera sur le trône. Disparaissez! Démoniaque créature! Les ai-je bien vus? Bien entendu? Elles sont devenues la pluie et l'orage. Elles sont devenues les racines des arbres. Je ne suis pas le vent, je ne suis pas le rêve, Banco, grand capitaine. Je te reverrai bientôt. Tu connaîtras mon pouvoir et mon charme. Au revoir, Banco. Ça alors? Quelle est cette voix qu'il me semble reconnaître? Ô voix, as-tu un corps? As-tu un visage? Attends. Il faut quand même te préciser quelque chose. Tu seras plus grand que Macbeth. Plus grand que Macbeth. Tu seras le père d'une lignée de rois qui régneront pendant 1000 ans sur notre pays. Tu seras plus grand que Macbeth. Père, grand-père, aïeul de roi.
Je frémis. Est-ce le froid? Est-ce la pluie qui me pénètre? Est-ce la peur? Est-ce l'horreur? Ou bien est-ce cette mystérieuse nostalgie que cette voix réveille en moi? Suis-je déjà envoûté? Mais non, ce n'était que d'affreuses sorcières, des espionnes, des menteuses, des intrigantes. Père de roi, moi, que notre souverain des fils. Macol, qui fait ses études à Carthage. Et Donalban, qui vient de terminer un diplôme de hautes études commerciales, et qu'on ne mentionnera plus par la suite. Baliverne que tout ceci. Macbeth? Macbeth, où es-tu? Banco? Macbeth? Banco? Banco? Où est-il allé se fourrer, l'animal? On avait pourtant signalé sa présence dans les parages. J'aurais voulu lui parler. Un envoyé de l'archiduc m'a appelé à la cour. On m'a appris que Glamis était mort et que j'héritais de son titre sans l'éther. Ce que m'ont dit les sorcières se vérifie. Si j'accepte ce titre, je risque de perdre l'amitié de mon cher compagnon Banco. Et si je refuse, je déplais à l'archiduc. Ai-je le droit de lui désobéir? Ma situation est difficile. Comment les sorcières ont-elles pu savoir? Et ce qu'elles ont prédit s'accomplira-t-elle? Ça me semble impossible. Comment expliquerait-elle l'enchaînement des causes et des effets qui me conduiraient sur le trône? Je voudrais bien savoir ce qu'elles en pensent. En somme, c'est pour me moquer d'elles. Macbeth, tu voulais me voir? Je te salue, Macbeth. Tu étais là, maudite. J'ai répondu à ton appel. Je n'ai jamais eu peur sur le champ de bataille. Je ne crains aucun as de la chevalerie. Les boulets se sont abattus autour de moi. J'ai traversé des forêts en flammes. Du vaisseau amiral qui coulait, j'ai plongé dans l'eau au milieu de requins dont j'ai tailladé les gorges en nageant et je n'ai pas eu peur. Mais dès que j'aperçois l'ombre de cette femme, les cheveux se hérissent sur ma tête et il me semble qu'une odeur de soufre se répand si je mets la main sur mon épée, car c'est plus qu'une arme, c'est une croix. Tu as deviné que je voulais te voir. Je t'ai entendu derrière le rideau. Je sais ce que tu penses maintenant. J'écoute les pensées aussi bien que je les lis. Je sais tout ce que tu penses à voix basse. Tu croyais que c'est pour rire que tu tenais à me rencontrer, mais tu t'es avoué à toi-même que tu avais peur. Du courage par le diable, grand capitaine. Que veux-tu que je t'apprenne? Tu dois le savoir mieux que moi, d'après ce que tu viens de dire. Il y a des choses que je connais, mais je ne connais pas tout. Même notre savoir est limité. Mais je lis suffisamment en toi pour savoir que l'ambition vient de naître, malgré toutes les explications que tu peux te donner, et qui sont fausses, et qui ne sont que des masses. Ma seule ambition est de servir mon souverain. Quelle farce que tu te joues à toi-même! Tu veux me faire croire que je suis un autre que moi-même, mais tu ne réussiras pas. Si tu ne lui étais pas utile, il voudrait ta mort. Il est maître de ma vie. Tu n'es qu'un instrument. Tu as bien vu comme il t'a fait combattre Candor et Glamis. Il avait raison, c'était des rebelles. Il a pris toutes les terres de Glamis et la moitié de celles de Candor. Tout appartient au souverain. Le souverain et tout ce qu'il a nous appartient en retour. Il gère pour tous. Il fait tenir la comptabilité par ses serviteurs. Il ne sait pas tenir une cognée, il ne sait pas tenir une faux. Qu'est-ce que tu en sais? Il envoie au combat, mais il ne sait pas se battre. Il aurait trop peur. Il sait prendre les femmes des autres. Font-elles partie du domaine public? C'est-à-dire celui du prince? Il ne sait pas servir, mais il sait se faire servir. Je ne suis pas venu ici pour écouter vos mensonges et vos calomnies. Si nous ne savons pas autre chose, pourquoi tenais-tu tellement à nous rencontrer? Je me le demande, c'est une erreur. Alors va-t'en, Macbeth. Si cela ne t'intéresse pas, Je vois que tu hésites. Je vois que tu restes. Si cela t'arrange mieux, Si c'est plus facile pour toi, nous pouvons disparaître. Restez, fille de Satan. Je veux en savoir davantage. sois le maître de toi-même. Maintenant tu ne l'es pas. il jette aux ordures l'outil qui est usé. Tu l'as assez servi. Il méprise ses fidèles. Il les prend pour des lâches. Ou pour des imbéciles. Il respecte ceux qui lui résistent. Il les combat aussi. Il a vaincu Candor et Glamis, les rebelles. C'est Macbeth qui les a vaincus, ce n'est pas lui. Glamis et Candor avaient été ses serviteurs fidèles et généraux avant toi. Il détestait leur indépendance. Il a repris ce qu'il leur avait donné. Voilà un bel acte de sa générosité. Candor et Glamis étaient fiers Et noble, Duncan ne pouvait pas supporter cela. et courageux. Je ne serai pas un autre Candor ou un autre Glamis. Il n'y aura pas un autre Macbeth pour les vaincre. Tu commences à comprendre. Si tu ne prends pas garde, il attendra tout le temps qu'il faudra
Et puis il en trouvera un autre, Macbeth. Je n'ai pas failli à mon honneur. J'ai obéi à mon souverain, c'est une loi qui nous vient du ciel. Tu as failli à l'honneur en combattant tes pères. Et leur mort pourrait être utile. Ils se seraient servis d'eux contre toi. Il n'y a plus d'obstacle entre toi et le trône. Avoue que tu convoites le trône. Non. Ne te le cache pas, tu es digne de régner. Tu es fait pour cela. Je vois l'étoile à ton front. C'est la pente glissante de la tentation que vous évoquez. Qui êtes-vous et quel est votre but? J'allais succomber à vos pièges, je me ressaisis, arrière! Et c'est pour t'ouvrir les yeux que nous sommes là. Ce n'est que pour t'aider. Nous ne voulons que ton bien. Et que règne la justice. Pour que règne la vraie justice. Cela me semble de plus en plus étrange. Est-ce vraiment mon bien que vous voulez? Vous tenez à ce point à la justice? Vous, vieux laideron que vous êtes, laide de la laideur de tous les vices, vieille femme cynique. Vous donneriez votre vie pour mon bonheur, n'est-ce pas? Mais oui. C'est parce que nous t'aimons, Macbeth. C'est parce qu'elle t'aime. Autant que le pays, autant que la justice, autant que le bien-être de la population. C'est pour aider les pauvres. C'est pour établir la paix dans ce pays qui a trop souffert. Il me semble que je connais cette voix. Tu nous connais, Macbeth. Pour la dernière fois, je vous commande de me dire qui vous êtes, ou bien je vous tranche la gorge. Cela ne sera pas nécessaire. Je nous connais, Macbeth. Regarde bien, Macbeth. Rengaine ton épée. Regarde bien. Madame, je voudrais être votre esclave. Il ne tient qu'à toi que je sois moi, ton esclave. Le veux-tu? Voici l'instrument de ton ambition et de notre ascension. Prends-le, si tu le veux, si tu me veux. Mais agis résolument. Aide-toi, l'enfer t'aidera. Ressens en toi-même comme le désir monte et comme l'ambition sacrée se dévoile et t'enflamme. C'est avec ce poignard que tu vas tuer Duncan. Tu prendras sa place auprès de moi sur le trône. Tu seras mon souverain, je serai ta maîtresse. Une tache de sang indélébile marquera cette lame pour que tu te souviennes de ton succès et que cela t'encourage vers l'accomplissement d'autres exploits plus grands encore que nous réaliserons dans une même gloire. Madame, sire, ou plutôt ma sirène. Tu hésites encore, Macbeth? Madame, je ne sais quel scrupule. Je sais que tu es brave. Même les braves peuvent souffrir de faiblesse ou de lâcheté, surtout s'ils souffrent de culpabilité, cette maladie mortelle. Allons, ressaisis-toi. Je puis te rassurer et te promettre que tu ne seras vaincu par aucun homme né d'une femme, et que ton armée ne sera vaincue par aucune autre armée, sauf si c'est la forêt qui se fait légion et se dresse contre toi. Son Altesse est fatiguée. Son Altesse ne peut vous recevoir. Monseigneur connaît-elle le but de ma démarche? Je lui ai tout expliqué. Il a dit que c'est chose faite. Il a attribué le titre de baron de Glamis à Macbeth. Il n'a qu'une seule parole. Il ne peut lui retirer. Mais, enfin, tout de même... C'est ainsi. Sait-il que Glamis est mort, qu'il s'est noyé? Je lui ai fait la commission. Il était au courant d'ailleurs. Il le savait par les Duncan qui le savait par sa suivante. Alors il n'y a pas de raison. Il doit me donner le titre ou les terres, sinon l'un et les autres. Que voulez-vous que j'y fasse? Pour ma part, je n'y peux rien. Mais enfin, ce n'est pas possible, il ne peut pas me faire ça à moi. Qu'est-ce que signifie tout ce vacarme? Majesté. Je n'aime pas qu'on me dérange. Que voulez-vous? Ne m'aviez-vous pas dit qu'une fois Glamis pris, mort ou vif, vous me donneriez ma récompense? Où est Glamis, mort ou vif? Je ne le vois pas. Vous savez bien qu'il s'est noyé. Je ne sais rien. Ce sont des on-dit. Apportez-moi le corps. Le corps gonflé est parti au fil de l'eau. Il a rejoint le fleuve. Le fleuve l'a jeté à la mer. Allez le chercher, prenez un bateau. Les requins l'ont consommé. Prenez un gros couteau, fouillez dans le ventre du requin. Il n'a pas été mangé par un seul requin. Fouillez dans le ventre de plusieurs. J'ai risqué ma vie pour vous défendre contre les rebelles. Vous n'avez pas perdu. J'ai massacré tous vos ennemis. Vous avez eu ce plaisir. J'aurais pu m'en passer. Vous n'avez pas fait. Mais enfin, voyons. Je ne vois rien, je ne veux rien voir. Je ne vois pas Glamis, je n'ai pas de corpus delictus. La mort de Glamis est de notoriété publique. Vous avez donné son titre à Macbeth. Me demanderiez-vous des comptes? C'est une injustice. C'est moi le juge. Ne vous en faites pas. Il y aura toujours d'autres barons rebelles à déposséder. On trouvera toujours quelque chose pour vous à l'avenir.
Ah ça, monseigneur, je ne veux plus vous croire. Comment osez-vous m'insulter? Conduis monsieur à la sortie. Ne le brusque pas. Banco est de nos amis. Il est un peu... Il aura sa chance. Ça alors, c'est trop fort. Ça alors. Je ne sais pas ce qui m'a pris. J'aurais dû le faire baron de Glamis. Mais il voulait aussi les terres. Ils appartiennent au droit à la couronne. Enfin, c'est comme ça. Et il faudra faire attention. Très attention. Je vous comprends, monseigneur. Non, pas comme ça. Pas tout de suite. Seulement s'il se montre dangereux. Voudrais-tu que je te donne la moitié de ses terres et son titre? Oui, monseigneur, à vos ordres, monseigneur. Tu es un petit ambitieux, toi aussi, hein? Peut-être voudrais-tu que je prenne les titres et les terres de Macbeth pour me donner au moins une partie. Oui, monseigneur, à vos ordres, monseigneur. Macbeth aussi devient dangereux. Très dangereux. Ça ne m'étonnerait pas qu'il va s'asseoir sur mon trône à ma place. Il faut se méfier avec ces gens-là. Des gangsters, je vous dis. Tous des gangsters. Ils ne pensent qu'à l'argent, au pouvoir, à la luxure. Macbeth, ça ne m'étonnerait pas qu'il veuille aussi ma femme. Et toi, tu voudrais que je te prête ma femme? Oui, monseigneur, à vos ordres, monseigneur. Ah non, monseigneur. Pourquoi? Elle ne te plaît pas? Elle est fort belle, monseigneur, mais l'honneur est votre honneur avant tout. Tu es un brave. Je te remercie. Je te récompenserai. Oui, monseigneur, à vos ordres, monseigneur. Je ne suis entouré que d'ennemis cupides et d'amis dangereux. Personne n'est désintéressé. La prospérité du royaume et le bien-être de ma personne devraient leur suffire. Ils n'ont pas d'idéal. Enfin, pas vraiment. Nous saurons nous défendre. Non, je vous le dis ouvertement. Je pensais que Lady Duncan était une femme frivole. Je m'étais trompé. Elle est capable de passion profonde. C'est une femme active, énergique, vraiment. Elle est philosophe. Elle a des vues très larges sur l'avenir de l'humanité, sans tomber dans l'irréalisme utopique. Je vous crois. C'est dur à dire, mais une fois que les gens se confient, une fois qu'ils vous ont ouvert leur cœur, vous avez là un beau poignard. C'est elle qui m'en a fait cadeau. En tout cas, je suis heureux que nous ayons pu nous entretenir, depuis que le temps que nous courons l'un après l'autre, comme le chien après sa queue ou le diable après son ombre. C'est bien dit. Elle n'est pas très heureuse dans son mariage. Duncan est dur, il la maltraite. Ça lui fait tant de peine. Il est morose, grognon. Lady Duncan est très enfant. Elle aime jouer, s'amuser, folâtrer. Ce n'est pas que je veuille me mêler de ce qui ne me regarde pas. Bien entendu. Loin de moi l'idée de vouloir calomnier le roi ou d'en médire. Je vous suis. L'archiduc est bon et loyal et généreux. Vous savez à quel point je suis attaché à sa personne. Et moi donc. Bref, c'est un monarque parfait. Presque parfait. Il est un peu absolu. Très absolu. Pourtant, il vous a comblé, mon cher. Il est très généreux avec vous. En effet, je n'ai rien sollicité. Il a payé. Il a bien payé. Il a plus ou moins bien payé. Il ne m'a pas trop mal payé les services que je lui ai donnés, que je devais lui rendre, puisqu'il est mon souverain. Et à moi, il ne m'a rien payé du tout, comme vous le savez. Il a pris les terres et vous a donné le titre de baron de Glamis. Je vois à quoi vous faites allusion. C'est la méthode de Duncan. Il a parfois de ces distractions. En tout cas, je ne l'ai pas comploté, je vous l'assure. C'est vrai, je l'admets, ce n'est pas de votre faute. C'est pas de ma faute. Écoutez, on pourrait peut-être faire quelque chose pour vous. Lady Duncan et moi, nous pourrions lui conseiller de vous prendre pour conseiller. Lady Duncan est au courant. Elle pense beaucoup à vous et voudrait compenser l'étourderie de Duncan et vous récompenser. Je vais d'ailleurs vous dire qu'elle a déjà plaidé votre cause auprès de l'archiduc. Je lui avais suggéré de le faire. Elle comptait le faire de toute façon. Nous sommes intervenus tous les deux.
Si vos tentatives de m'aider ont été vaines, à quoi bon essayer de nouveau? Nous emploierons de meilleurs arguments. Il comprendra peut-être cette fois. Sinon, on essayera encore, avec des arguments encore plus forts. Duncan est têtu. Très têtu. Têtu comme un âne. Mais on peut venir à bout de tous les entêtements si on le veut avec force. Oui, avec force. Il m'a donné des terres, mais il conserve le droit de chasse sur mon domaine. C'est pour les dépenses de l'État. Qui le dit? L'État, c'est lui. Et de mon domaine qu'il n'a pas augmenté, il me prend 10 000 volailles par an, avec leurs œufs. C'est inacceptable. J'ai combattu pour lui, vous savez, à la tête de mon armée personnelle. Mes propres hommes qui voudraient intégrer dans son armée et qui pourraient retourner contre moi-même. Aussi contre moi-même. Jamais vu ça. Jamais depuis que mes ancêtres aussi. Avec tous ceux qui fouillent et qui farfouillent autour de lui, qui s'engraissent à la sueur de notre front, avec la graisse de nos volailles, de nos brebis, de nos cochons. Le cochon. De notre pain. Avec le sang que nous avons versé pour lui, les périls dans lesquels il nous engage, 10 000 volailles, 10 000 chevaux, 10 000 jeunes filles, il ne peut pas tout manger, et le reste pourri. Et 1000 jeunes filles, ça, nous savons bien ce qu'il en fait. Mon honneur, ma gloire, mes droits ancestraux, mon bien, l'autonomie, seul maître de mon espace, il faut l'expulser de partout. À bas Duncan! À bas Duncan! Il faut l'abattre. J'ai rien à vous proposer. Nous nous partagerons la principauté. Je prendrai le trône, vous serez mon vizir. Le premier après vous. Le troisième, car ce que nous allons faire n'est pas facile. Il y a une autre personne dans le complot, c'est Lady Duncan. Lady Duncan? Ça alors? D'accord, heureusement. Elle est indispensable. Madame, quelle surprise! C'est ma fiancée. À la vie, La future Lady Macbeth, toutes mes félicitations. à la vie, à la mort. Jurons de tuer le tyran, l'usurpateur, Ce n'est qu'un imposteur. un despote, Ce n'est qu'un mécréant. un ogre, Un âne. une oie. Un pou. Jurons de l'exterminer. Nous jurons de l'exterminer. Salut, monseigneur. Je te salue, moine. Monseigneur, comme le premier de chaque mois, c'est le jour où les phlegmoneux, les scrofuleux et les physiques viennent pour que vous les délivriez de leur mal par le don et la grâce que vous tenez de Dieu. Que Dieu soit avec vous. Dieu soit avec toi, moine. Dieu vous garde. Je te confirme dans tes pouvoirs souverains par notre Seigneur Tout-Puissant. Que Dieu fasse que j'en sois digne. Domine non sum dignus. Corpus Christi. Amen. Je renouvelle le don de guérison que notre Seigneur te transmet à travers moi, son indigne serviteur. Que notre Seigneur nous guérisse des maladies de nos âmes, comme il guérit les maladies de nos pauvres corps. Qu'il nous guérisse de l'orgueil, de la luxure, de la jalousie, du désir malsain de puissance, et qu'il nous ouvre les yeux sur l'humanité des biens du monde. Ainsi soit-il. Ainsi soit-il. Et voici ton sceptre que je bénis, et avec lequel tu toucheras les malades. Que l'on fasse entrer les malades. De grâce, monseigneur! J'arrive de loin! J'habite un pays par-delà les océans! Après, il y a les montagnes. Après, il y a les continents. Après, il y a les 7 pays que l'on traverse. J'habite sur l'autre versant de la montagne, dans la vallée sombre et humide. L'humidité a rongé mes os. Je suis couvert de pustules et cruelles et de tumeurs qui me soignent de partout. Mon corps n'est qu'une plaie vive. Je pue. Ma femme et mes enfants me chassent. Guérissez-moi, Seigneur. Sauvez-moi. Je te guérirai. Crois en moi. Espère. De par notre Seigneur Tout-Puissant, de par les pouvoirs dont je suis investi en ce jour,
J'absous ton âme du crime qu'elle a commis et qui souille ton corps. Que ton âme soit pure comme l'Olympie et comme le ciel au premier jour de sa création. Alléluia. Monseigneur, je ne peux pas vivre, je ne peux pas mourir, je ne peux pas rester assis, je ne peux pas rester debout, je ne peux pas bouger, je ne peux pas courir. J'ai des démangeaisons de la tête jusqu'aux pieds. Sois guéri. Alléluia. Suivant. Je me suis pris une flèche dans le genou. Sois guéri. Alléluia. Sois guéri. Suivant. Alléluia. Sois guéri. Sois guéri. Sois guéri. Alléluia. Suivant. Suivant. Pose du balai. Vous, madame. Toi, Banco. Assassin. Assassin. C'était tout de même mon mari. Mort. Il ressemble à mon père. Je détestais mon père. L'archiduc est mort. Vive Macbeth! Vive Macbeth. Vive Banco! Ainsi donc, Macbeth sera roi. Baron de Candor, baron de Glamis, puis souverain dès demain. Une à une, les prédictions des sorcières se sont accomplies. Macbeth a tout, moi je n'ai rien. Quelle carrière extraordinaire! La richesse, la gloire, le pouvoir, la seule femme de cette pièce. C'est un homme comblé. J'ai frappé Duncan, je lui en voulais. Mais en quoi est-ce que ça m'avance dans ma réussite personnelle? Macbeth m'a promis des choses, il m'a dit que je serais son vizir. Est-ce qu'il tient ce qu'il promet? J'en doute. N'avait-il pas juré fidélité à Duncan? Il le tue! On va dire que j'ai agi comme lui. Je ne puis le nier. Je ne puis oublier. J'ai des remords. Et je n'ai pas la fortune et la gloire de Macbeth pour les étouffer. Je ne serai ni roi ni archiduc, m'ont dit les sorcières. Mais elles m'ont dit que je serais l'ancêtre de toute une lignée de princes, de rois, de présidents de la République, de dictateurs. J'ai cette consolation. Elles l'ont prophétisé, oui, elles l'ont prophétisé. Une fois vizir, j'essaierai d'empêcher Macbeth de régner comme bon lui semblera. Je serai son éminence grise. Et qui sait, peut-être pourrais-je régner de mon vivant. Peut-être les sorcières pourraient reconsidérer leurs prédictions. Macbeth? J'ai tout entendu, traître. Lâche. C'est donc ainsi que tu voulais me récompenser des bienfaits que j'avais l'intention de t'accorder. Ah, mon Dieu! Ah, pardonnez-moi! Ah, où sont-ils donc, tous ces rois, tous ces princes? Ils sont morts dans toi. Ils gèlent déjà dans ta semence. Demain, je serai couronné. Vive le marié! Vive Macbeth et Lady Macbeth! Nous reparlerons, madame, de tout ceci. Je t'expliquerai, mon chéri. J'ai tout accompli de l'accomplissement de votre prédiction, et je l'ai étouffé dans l'œuf. Vous n'êtes pas la plus forte. J'ai tout appris et j'ai tout évité. Je t'expliquerai, je te dis, mais pas devant tout ce monde. Nous en reparlerons. Vous y étiez très belle en jeune mariée, votre majesté, et votre grâce, et votre beauté. Et lui aussi avait une très belle allure.
Tout rajeuni. C'était un beau couple. Après l'église, il va boire, il va trop boire, il va s'endormir. Profitons de son sommeil, dépêche-toi. Que tu es un... Oh chien, cette couronne sacrée bénite. Elle m'a brûlé cette croix, mais je l'ai chargée de maléfices. Le combat de deux puissances, celle d'en haut et celle d'en bas, se livre dans la croix. Quelle sera la plus forte? Quel champ de bataille si réduit, mais dans lequel se condense la guerre universelle? Dégrafe ma robe blanche, celle-là aussi me brûle. Je crache l'hostie qui était heureusement arrêtée dans ma gorge. Elle était épine et braise. Donne-moi la gourde, pleine de vodka, épicée et ensorcelée. Cet alcool à 90 degrés est pour moi comme l'eau la plus fraîche. Et c'est là que les sorcières s'envolent. Gloire à l'archiduc! Gloire Macbeth! Gloire à l'archiduc! Vive la dynastie des Macbeth! Vive l'archiduc! Vive Macbeth! Vive Macbeth! Restez assis, mes amis. Gloire à l'archiduc! Vive notre souverain! Merci, mes bons amis. Gloire, honneur et santé à Lady Macbeth, notre souveraine bien-aimée! Sa beauté et sa grâce la rendent digne de vous. Merci pour moi et merci pour elle. Elle devrait être là. Son Altesse est pourtant toujours à l'heure. Je l'ai quittée il y a quelques instants. Elle devrait arriver avec sa suivante. Son Altesse aurait-elle été prise d'un malaise? Je suis docteur. Elle est juste allée dans sa chambre pour se remettre un peu de poudre, changer de collier, remettre un peu de rouge de lèvres. Buvez en attendant, je bois avec vous. Apportez-nous du vin! Je vais en chercher, monseigneur. À votre santé, mes amis! Quelle joie de me trouver parmi vous! Je me sens entouré par la chaleur de votre affection. Vous avoir autour de moi me rassénère, me console, me rassure. Ah, si vous connaissiez... Ne nous laissons pas aller. Une autre fois, les confidences. Mais allons, nous mourrons de soif. Mais... Qui a mis le portrait de Duncan à la place du mien? Qui a eu l'idée de cette farce sinistre? Je ne sais pas, monseigneur. Je ne vois pas, monseigneur. Impudent! Mais ce n'est pas votre portrait, monseigneur! Ce n'est pas le portrait de Duncan qu'on a mis à la place du boss, c'est le vôtre qu'on a mis à la place du portrait de Duncan. Il lui ressemble pourtant. Vous voyez mal, monseigneur. L'accession au pouvoir entraîne-t-elle la myopie? Ce n'est pas la condition nécessaire. Mais cela arrive souvent. Un peu de vin va éclaircir mes esprits. Qu'il ressemble à Duncan ou à moi-même, brisons là ce tableau. Asseyez-vous et buvons. Qu'avez-vous à me regarder de la sorte? Asseyez-vous, buvons. Asseyez-vous. Duncan n'était pas un meilleur souverain que moi. C'est ce que nous pensons, votre Altesse. Et que pensez-vous de Duncan du temps de Duncan? Et lui disiez-vous ce que vous pensiez de lui? Lui disiez-vous qu'il était le plus grand, le plus vaillant des capitaines? Ou bien lui disiez-vous que je devrais prendre sa place sur le trône? Monseigneur! Monseigneur, moi-même je pensais que rien n'était le plus digne. Pensez-vous la même chose? Pensez-vous autre chose? Répondez! Monseigneur. Monseigneur, monseigneur, et après? C'est la suite que je veux savoir! Que celui qui ose penser que je ne suis pas le plus grand de tous les souverains, passé, présent et à venir, se lève et me le dise! Vous n'osez pas? Vous n'osez pas. Le plus juste et le plus vaillant? Pauvre type que vous êtes. Allez, enivrez-vous. Moi j'ose, Macbeth. Beaucoup? Moi j'ose te dire que tu es un traître, un fourbe, un tueur. Banco, tu n'es donc pas mort, Banco. Mais ce n'est pas Banco, monseigneur! C'est lui, je vous le jure. Ce n'est pas lui, en chair et en os, ce n'est que son spectre. Son spectre? Ah, ah oui, je vois derrière son dos, et ma main passe au travers. Ainsi donc tu es bien mort. Tu ne me fais pas peur, que ne puis-je te tuer deuxième fois. Ta place n'est pas ici. Il vient des enfers. Tu viens des enfers? Tu vas y retourner. Et tu es en ordre? Montre-moi la permission que l'adjudant de Satan t'a donnée. Es-tu libre jusqu'à minuit? Viens, prends place à ma table. Malheureux, tu ne peux ni boire ni manger. N'ayez pas peur, vous autres. Entourez-le, donnez-lui l'illusion qu'il existe. Son désespoir n'en sera que plus grand quand il retournera dans sa demeure sombre, trop brûlante ou trop humide. Canaille! Hélas, je ne puis rien faire d'autre que de te maudire. Tu ne pourras me faire avoir de remords. Si je ne t'avais tué, tu m'aurais tué, comme tu l'as fait avec Duncan. N'as-tu pas le premier plongé le poignard dans son cœur? Je voulais te faire vizir. Tu voulais prendre ma place, comme tu voulais prendre celle de Duncan, qui
t'avais fait 2 fois baron. Ne tremblez pas, vous autres, qu'y a-t-il? Et dire que j'ai choisi mes généraux parmi des pleutres. Je t'ai suivi, je t'ai fait confiance. Et c'est toi et tes sorcières qui m'avais envoûté. Et alors? Tu voulais substituer ta postérité à la mienne, te voilà bien avancé. Tes fils, tes petits-fils et tous tes arrière-petits-fils sont morts dans ton sperme avant de naître. Et pourquoi m'appelles-tu canaille? J'ai agi plus vite, j'ai pris les devants. Méfie-toi, Macbeth. Tu auras des surprises. Tu me le payeras. Il me fait rire. Je dis il, mais en réalité, ce ne sont là que quelques déchets, quelques restes de son ancienne personne. Des résidus, un automate. L'archiduc! Regardez! C'est l'archiduc! L'archiduc! Il n'y a d'archiduc ici que moi! Vous vous adressez à moi, mais vos regards sont tournés ailleurs! L'archiduc! Se sont-ils tous donné rendez-vous ici? Monseigneur. Vous n'aviez pas l'air de croire à la réalité de Banco, mais vous semblez croire que Duncan existe et qu'il est là dans ce siège. Est-ce parce qu'il était votre souverain et que vous avez pris l'habitude de courber les chines devant lui et de le servir? À moi il faut le dire maintenant, ce n'est qu'un spectre! Et c'est ainsi, j'ai pris ton trône, j'ai pris ta femme. Je t'avais pourtant bien servi et tu te méfiais de moi. Va-t'en, disparais, et ne reviens avant d'être pardonné par les milliers d'hommes que j'ai tués en ton nom, et qu'ils nous soient eux-mêmes pardonnés par les milliers de femmes qu'ils ont violées, et les milliers d'enfants et de braves laboureurs qu'ils ont tués. J'ai tué et fait tuer des dizaines de milliers d'hommes et de femmes, militaires et civils. J'ai fait brûler des milliers de chaumières. C'est vrai, c'est bien vrai. Mais il y a une chose fausse parmi les vraies que tu as dites. Tu n'as pas pris ma femme. Il est fou. Sa propre mort l'a rendu fou, n'est-ce pas, messieurs? Oui, monseigneur. Oui, monseigneur. Va-t'en, disparais, revenant idiot. Monseigneur, votre Altesse a disparu. Quelle Altesse? Votre auguste épouse, monseigneur. Lady Macbeth. Qu'est-ce que tu dis? Je suis allé dans sa chambre, mais sa chambre était vide. Ses bagages n'étaient plus là et sa servante non plus. Elle a dû aller dans le parc pour prendre l'air avant le festin, elle avait la migraine. Nous l'avons cherché, nous l'avons appelé. L'écho nous a répondu. Battez les forêts, battez les campagnes, amenez-la moi. Que les patrouilleurs de notre mer fouillent les eaux, qu'ils poussent au-delà des eaux territoriales. Que l'on prenne contact avec les pays voisins, qu'ils l'expulsent de chez eux si elle s'y trouve. Et si un pays évoque le droit d'asile, ou s'il dit qu'il n'a pas signé de traité d'extradition, que l'on déclare la guerre à ce pays. Que l'on cherche dans toutes les cavernes, que l'on interroge toutes les vieilles femmes aux allures de sorcières. Lady Macbeth. Ah. Du sous-sol, montez les escaliers. Vous voilà, ma chère. J'ai mis tout le pays en branle pour vous retrouver. Où étiez-vous? Mais vous me raconterez ça plus tard. Prenez la place d'honneur. Gloire Lady Macbeth. Vive Lady Macbeth. Vive Lady Macbeth, notre souveraine bien-aimée. Bien-aimée ou pas, je suis votre souveraine. Mais je ne suis pas Lady Macbeth. Je suis Lady Duncan, la veuve malheureuse, mais fidèle de notre archiduc légitime. Vous êtes folle? Elle est folle. Est-ce qu'elle est folle? Elle a perdu la tête. Elle ne sait plus ce qu'elle fait. Dans son mariage. Ce n'est pas à mon mariage que vous avez assisté, mais à celui de Macbeth, avec la sorcière qui a pris les formes de mon visage, les traits de mon corps et le son de ma voix. Elle m'a précipité dans les prisons de ce palais et m'a enchaîné. Aujourd'hui, les chaînes se sont défaites et les verrous se sont ouverts par magie. Comment savez-vous tout ça alors? Comment elle le sait? Elle ne pouvait pas savoir puisqu'elle était enfermée. Elle ne pouvait pas savoir. Elle ne pouvait pas le savoir. J'ai tout appris par le télégraphe de prisonnier. Mes voisins de cellule tapaient des coups dans les murs. Les coups étaient codés. Je savais tout. Va donc la retrouver, ta belle mariée, la vieille sorcière. Oui, cette vieille sorcière. Je voudrais la retrouver. Elle a pris les lignes de votre corps et les traits de votre visage qu'elle a rendu plus beau. Elle s'est faite une voix plus belle que la vôtre, tout ça pour moi. Où est-elle? Elle a disparu dans les airs et dans les vapeurs. Nous n'avons pas de machine volante pour la retrouver, ni d'appareil permettant de détecter les corps inconnus à distance. Mais oui, où est-elle à présent? Elle t'abandonne à ton malheur. Mon malheur? Est-ce un malheur que d'être souverain de ce pays? Je n'ai besoin de l'aide de personne pour régner. Sortez, esclaves, sortez! Allez-vous-en! Tu ne t'en sortiras pas, Macbeth. Malcolm, le fils légitime de Duncan, vient de démarquer de Carthage. Il a levé une armée puissante et nombreuse, tout le pays contre toi. Tu n'as plus d'amis, Macbeth. Je n'ai besoin de personne. Je n'ai peur de personne. Je n'ai besoin de personne. Vive De personne. De personne. Je n'ai besoin de personne. De personne.
te retrouve, misérable, ignoble, abjecte créature, monstrueux gredin, bout de l'humanité, sordide assassin, idiot moral, serpent baveux, acrocordus, immonde crapaud géant et extrêmement égaleux. Tu ne me fais pas peur, jeune sot, débile psychosomatique, idiot héroïque, nigo imbécile, infatué imbécile, andouille incongru, huître mazette. Je vais te tuer, souillure, et après, je jetterai mon épée impure. Passe ton chemin, pauvre jeune con. J'ai tué ton crétin de père, je voudrais t'éviter la mort. Aucun homme né d'une femme ne peut m'abattre. On t'a trompé, Macbeth. On t'a roulé. Je ne suis pas le fils de Duncan. Je suis l'enfant de Banco et d'une gazelle, petite sorcière métamorphosée en femme. Banco l'ignorait quand il avait fécondé. Elle m'a mise au monde avant qu'elle en devienne humaine. Lady Duncan avait quitté secrètement la cour pour qu'on ne sache pas qu'elle n'était pas enceinte. Elle est revenue à la cour avec moi. On m'a tenu pour son fils et celui de Duncan qui voulait un héritier. Je reprendrai le nom de Banco. Et je fonderai une dynastie qui durera des siècles, la dynastie Banco. Je reprendrai le nom de Banco II. Et voici ici et maintenant les prochains héritiers qui me succéderont. Nous avons Banco III, Banco IV, Banco V, et Banco VI. Et il y en aura des dizaines d'autres. Jamais depuis Oedipe, le destin ne s'est autant manqué d'un seul homme. Ô monde insensé, où les meilleurs sont pires que les mauvais. Je suis pour manger mon père adoptif et mon père naturel à la fois. Je ne puis renier mon père. Réglons vite cela, il ne faut pas que ton souffle empête 6 secondes de plus l'univers. Tu vas mourir puisque c'est ce que tu veux, imbécile. Seulement quand la forêt se fera régiment et avancera vers moi, alors je serai vaincu. Tourne-toi et vois la forêt qui marche. Merde. Que l'on ait cette charogne et que l'on m'apporte un trône. Vive Macol! Vive la dynastie de Macol! Vive Monseigneur! Installez-vous, monseigneur. Que votre règne soit heureux! Que vous soyez bon pour les pauvres. Qu'il n'y ait plus d'injustice. Que la haine a détruit nos demeures, la haine a empoisonné nos âmes! Que votre règne soit celui de la paix, de l'harmonie et de la concorde. Que votre règne soit sanctifié. Que votre règne soit celui de la joie. Oh, ce sera le règne de l'amour! Embrassons-nous, mes frères. Embrassez-vous et je vous bénirai. Le silence! Il va nous parler. Monseigneur va nous parler! Il va nous parler. Que le Seigneur vous garde. Que le Seigneur vous garde. Silence, je l'ai dit, et ne parlez pas de cela à la fois, que personne ne bouge et que personne ne souffle. Et mettez-vous aussi bien en tête, notre pauvre patrie s'affaissait sous le joug. Chaque jour passé infligeait une plaie à cette blessure. Oui, j'ai écrasé et mis au bout de mon épée la tête du tyran. Tu l'as bien mérité. Il l'a bien mérité! Je l'ai bien mérité. Que le ciel ne lui pardonne pas. Qu'il soit damné à d'éternam, Qu'il brûle dans les enfers. Qu'on le torture. Qu'on ne lui laisse pas de répit! qu'il se convertisse dans les flammes et que le Seigneur refuse sa conversion. Qu'on lui arrache la langue. Qu'elle repousse et qu'on lui arrache 20 fois par jour. Qu'on l'empale, qu'on l'écorche et qu'il soit témoin de notre joie. Que les éclats de nos rires lui percent les oreilles. Voici mes aigus à tricoter, qu'on lui crève les yeux avec. Si vous vous taisez pas à l'instant, je jette sur vous mes soldats et mes chiens. Bien. Maintenant que le tyran est mort et qu'il jure sa mère de l'avoir fait naître, laissez-moi vous dire ceci. Notre pauvre patrie souffrira de plus et de plus de manières sous mon administration. Je sens que les villes sont si bien ancrées en moi que, lorsqu'ils s'épanouiront, le noir Macbeth paraîtra blanc, et le pays le tiendra pour un agneau quand il comparera ses actes à mes innombrables méfaits. Macbeth était brutal, fourbe, vicieux, faux, sanguinaire, impu de sa personne, mais il n'y aura aucune limite à mon libertinage. Vos femmes, vos filles, vos matrones, vos vierges ne pourront contenir la citerne de mes désirs. Et chaque de mes passions franchiront les digues qui s'opposent à ma volonté. Mieux vaut un souverain comme Macbeth que moi. J'ai outre cela, dans ma nature, composée des plus mauvais instincts, une avarice si insatiable que, durant mon règne, je couperai les têtes de tous les nobles pour avoir leurs terres. Il me faudra les joyaux de l'un, la maison d'un autre, et chaque nouvel avoir ne sera qu'une sauce qui me rendra plus affamé.
Je forgerai d'injustes querelles avec les meilleurs, les plus loyaux, et je les détruirai pour avoir leur terre. Je n'ai pas les vertus qui conviennent aux souverains. La justice, l'humanité, la tempérance, la stabilité, la sincérité, la pitié, l'humanité, la piété, le courage, la patience, la fermeté. Je n'en ai même pas l'arrière-goût. Mais j'abonde dans des penchants diversement criminels que je satisferai par tous les moyens. Maintenant que j'ai le pouvoir, je verserai dans les enfers le doux lait de la concorde. Je briserai la paix universelle et j'anéantirai toute unité sur terre. De cet archiduché, commençant par enfin un royaume, et je suis roi, un empire, et je suis empereur, supra-sire, supra-majesté, supra-altesse, empereur de tous les empereurs.